Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, mirnan maeq gar nae par maeq tawq ma. Garkawv kof jeq tiqjeq mae. Bawqtov tov-eu gardanr coeq nga laer siqnya-awr mr-awq laer aer-eu garkawv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu lafkhoer smr jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, maeqbawq bawq-awr bawqtov tov-eu-aq, aryamq smr-eu gar dur-eu mae. Aerkhawf, arbawr turmawf nar, deuvhaq yasiq tav, micaer yasiq tav-eu aryamq yayumq-eu maqngeur-a lor. Teugar durni, deuvhaq siqtav-euq aryamq ymq-eu lof-aer durni, bawqtov tov-eu aryamq smr-eu maqngeur-a. Nyiq jeq tiqjeq, Jarlif lafkhoer hawngae, Miqyaer khawf bawqtov tov-awr mr-eu nga laer mawrlar-eu mae. Mq bae mir baebae-euq Noraq lawqlawqma tsov-euq Neqhaqmir Yeqlursaqlaeq meuq lanr gawqmuiq-eu garkawv heudeuq-anr hawngae, Miqyaer-aq, bawqtov tov-awr mr-eu Miqyaer nga laer byacaevni mawrlar-eu mae. Smr jeq tiqjeq, bawqtov tov-eu lafkhoer heudeuq yasar noeq mae. Tiq tiqjeq-aq, aqjeq yamr-eu nga. Nyiq jeq, aqjox-aer yamr-eu nga. Smr jeq, aqmyan yamr jir-eu nga. Oeq jeq, aqgar yamr-eu nga. Ngaq jeq, armyavni yayuq-eu nga laer yasar noeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv siq jeq tiqjeq, maeqhu maeqnanq taqbaw tsaqtaq-eu gar noeqtsov taq-awq. Yawmuiq-aer sheuqghae nya-eu tsawrhaq-euq uqdzan aqjeq nga laer siqnya-awr, noeqtsov khawtsov taq-awr mr-eu mae. Heujeq lafkhoer khawf smr jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, yawmuiq-aer sheuqghae nya-eu tsawrhaq-euq uqdzan aqjeq nga laer siqnya-awr, noeqtsov khawtsov taq-awr mr-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawqha taef-aer maqngeur-eu bafmaf bafmur khoerpaw heupaw-aer maqya bargha-ir ni cawba naeq-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Kalizaq-euq huiqdzaeq-eu aqpyar-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni maqaer, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu deuq bisiq nya larni maqaer, siqnya-eu deuq ghaqkhav larni mr-eu heu mae. Heu-aq, Kalizaq deuq yamr-eu huiqdzaeq dzaeq-eu arpyar daqtaq-awr mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv yaef jeq tiqjeq, yawqha haw-awr yamr-eu jeq-anr yawmuiq-aer haw-awr mr-awq. Heujeq-euq lafkhoer khawf smr jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, aqdui aqcawq mr paq-aer ghae-awr mrnya-eu jeq mrdan ngae, aqcawq nae ghaq-awr aryamq bikhoeq geuf-eu lof-aer dur-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, gar mr yaq awqdzaeq dzaeq-eu tiv-anr nae yawqha-anr geur-eu lof-aer binoeq caev-awr, nuikhanr shir-eu lafkhoer bimr-eu tsaq-eu mae. Smr jeq tiqjeq, gar mrcawq gardzaq garkawv yurlaf ngae, aqyawfmaf nae noeqdov-euq gardzaq sawq-awr garkawv lavsav-eu garma khawf bi yurlaf-awq. Oeq jeq tiqjeq, aqyawfmaf-anr nuijan anr-awr mrluf-eu jeq-anr yawmuiq-aer mrnya taef-a laer, jancoer ghoecoer ma laer bisiq nya-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv ghoeq jeq tiqjeq, yawqha-euq ghaq-anr hawr-eu nuinoeq nuidur-anr khawf tsermr-awq. Heujeq-euq lafkhoer khawf ngaq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, nawq-euq tiqjawq nyaefsuf lar-eu jeq-anr arnavni daq coer-eu te. Nyiq jeq tiqjeq, nawr sharnoeq-eu aryamq armyavni mawf-eu nya. Smr jeq tiqjeq, nawr saqdaeq saqnar anr-eu lafkhoer gar armyavni mrnya-eu nya. Oeq jeq tiqjeq, tiqnan lafkhoer nawr aqgeu yamq-anr gar mrdov nya dzaeq-eu nya. Ngaq jeq tiqjeq, nawr gar yawkan mr-eu aqmyan mr-awr aqmyan mr-eu laer sharnoeq-eu tsaq-eu nya. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv 10 jeq tiqjeq maeqhu paw mr davlef-eu mr-eu ardeuv artiv mawrkawr kawrdov-awq. Heujeq-euq lafkhoer khawf smr jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, bafmaf gagm-awr cawq aqsurghaq aqjeq mr-eu mawrkawr bijav-awq. Nyiq jeq tiqjeq, ghawqmya jeq mr-eu, aqmyan mr-eu, aqjeq mr-eu mawrkawr bijav-awq. Smr jeq tiqjeq, jav-eu pyur aqjeq-anr armyav ymq-eu mawrkawr bijav-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv 11 jeq tiqjeq, ardanq bae ngae nae tsaq-eu dawqpoeq taq-awr bae-awq. Heujeq-euq lafkhoer khawf smr jeq maeqnaeq laf-euq mae. Tiqjeq-aq, ardanq yawmuiq-aer yawtsaq jeq bae-eu-aq, tiqpav mrpav laf-eu gar dur-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq yawshaef hawr-eu aqcawq-anr gardanr coeqler gar taqhuiq-awq. Smr jeq tiqjeq, aqjeq mr khawf tsawrhaq-anr maqngeur-eu Miqyaer-anr mrnaeq-awq. Gawrlawrsaer yawhuiq 3 yawnyir 17, yawhuiq 3 yawnyir 17 lafkhoer hawsher. Nawmaf ngaeq-eu tmr-eu maqaer, mr-eu shar-eu maqaer, aqgeu jeq mr-eu maqkaq, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov mr-awq. Aqyawf-anr ghoeghoe-aer Aqda Miqyaer-anr jaceuq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv 12 jeq jeq, arsaq saqler-eu aryamq byacaevni bijav-awq. Heujeq-euq lafkhoer khawf nyiq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiq tiqjeq-aq, Aqkaqyaq-euq aqpoeq dawq oer ja-eu lafkhoer, aqur jalar-euq garkawv jataq-euq ghawqmyani jav mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqur jalar-aq, maqmr nya-eu laer-aq, tiqjeq maqbaw-a. Tsawrganr yawganr nya-eu tiq ghaq pyeuf-eu mae. Teugar durni, tsawrhaq tiqpav na deuq-aq, mr-eu aqmyan mr-eu laer maqsiq lar-a. Aqur jalar taqpyeuf, mrjir-eu aryamq bijav-awq. Jaqmyawf taqmyawf, tsawrganr taqganr, nyiq jeq tiqjeq, sharnoeq nya-eu sheuqghae-eu tsawrhaq-euq gharduq mrsaq saq-eu aryamq-aq, mrjir ni bi laejae-eu ghaq bif-eu cawq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv 13 jeq tiqjeq, yawmuiq-aer haw-awr myawqmr yarngaeq daeqbir-awq. Myawqmr yarngaeq daeqbir-eu heujeq-euq lafkhoer khawf, ngaq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Aryamq-anr dzoeqdzaq mrnya-eu tsawrhaq, aqyawf jeq aqyawf-aer gar daeqbir nya-eu mae. Pyur tsawrhaq lafsawq baoq khawr-eu gar aryaq heudeuq-anr dzoeqdzaq mrnya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiqjeq-aq, nawr taef-aer mrnya-awr, nawr yamr-eu gar aqjeq le. Nyiq jeq tiqjeq-aq, bafmaf-eu lafkhoer aqsurghaq aqjeq mrnya-eu ta. Smr jeq tiqjeq-aq, gar aqgeu jeq yamr jir-awr yamr luiv-eu ta. Oeq jeq tiqjeq-aq, gar mrcawq yayoq-eu tsawrhaq keuka khawr-eu pyur armyavni yabif-eu ta. Ngaq jeq tiqjeq-aq, aqsurghaq-anr baoq khawr-eu aryaq aqjox-aer anaeq ni yabi jav-eu ta. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq naeq-aer cawqcawq taf-awr gar mr taf-eu garkawv narhaq sher. Sheuqghae-eu tsawrhaq aqcawq naeq-aer cawqcawq-awr gar mr taf-eu, Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 22, 24, yawhuiq 5 23 hawr 24 lafkhoer aer-eu, khoermirnae, nawr lawrnaeq-eu jeq lawrduq-anr yurlef ngae, nawq-euq aqyuif aqnyir nawq-euq khoertav iqbax tiqjeq nav taqluf gar noeqdov lar nar, lawrduq dawqpae lawrnaeq-eu jeq yurtaq yaf-awr ghof-ir-awq. Aqyuif aqnyir-anr tsaqler dzoerler ghaq nar, ghoflar-awr lawrnaeq-eu jeq khoer lawrnaeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawsanr khof hawr-eu cawqcawq taf-eu Kalizaq-aq, yawqyanr yawq-anr aqjeq maqdur ler-eu ta laer aernar, Kalizaq-aq, yawsanr khof janr gar dawqpae taq-eu maqngeur-a. Cawqcawq gar dawqpae taq-eu mae. Laftav paw Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu hawr-eu garjer paw tsawrhaqzaq naeq-aer cawqcawq gar dawqpae taq-euq mae. Tiqnan-aq, tsawrhaq tiq ghaq Sanqpaq Yeqsur-anr huiqdzaeq dzaeq-eu yaerdawq khofdawq aqjeq-a, aqgeu dawq-a laer narhaq gar, Sanqpaq Yeqsur aerkhof naeq-eu, Miqyaer-anr gaq-euq hawr-eu yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-euq heu mae laer aernaeq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Miqyaer-euq zaq Miqyaer-anr lawr-eu saer-eu jeq jaceuq-awr, uqduq tanq-eu guiqlanq shar-eu bif-awr damq-eu Miqyaer-euq gar mr-eu gar heudeuq janr-eu laer ghae ngae, maqjanr minav-aer tiqghaq nav-anr maqtsaq maqdzoerler-eu jeq jav nar, lavtsaq-ir-awr nae hawr-eu mrlar-awq laer maeqnaeq laf-euq mae. Teumirnae, Kalizaq-euq gharduq Miqyaer khawr-eu aqcawq-anr cawq ghoer-eu-aq, yawsanr khof navmaqtser huiqdzaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr aqcawq naeq-aer cawq yawmuiq-aer cawq nya luf ma laq? Tiqjeq-aq, aqcawq tiqjeq na ngaeqcawq mawf nya laer aerngae, nawr guv mir-a laq? Nyiq jeq tiqjeq-aq, nawr tiqghaq na baqdanae nuima baq-ir-awr jawrluf te laq? Smr jeq tiqjeq-aq, nawr nawq-euq garkawv dawqtawvluf janaeq nya-eu cawq smr ghaq-euq tsawrmyanr yawkawr-aer aerdov-eu yawshaq mir-a laq? Oeq jeq tiqjeq, nawr tiqgar paw ir ngae, khoerghaq heughaq puqle mawrle gar guv mir-a laq? Ngaq jeq tiqjeq, nawq-anr biflaf-eu deuq myavmaqtser nawr yabif-eu deuq myaqdzaeq mae laq? Kof jeq tiqjeq, nawr cawq yawghoer ghawqmyani maqcawq ghoer nya nya laq? Siq jeq tiqjeq, nawr nawq-euq nuinoeq-aq, ghawq-eu cawq-eu garkawv taef-aer sharnoeq te laq? Yaeq jeq tiqjeq, nawr aqcawq-euq maeqshi jawr ngae, yawqhar yawqha khawteq khawdoer te laq? Ghoeq jeq tiqjeq, nawr aqcawq naeq-aer garkawv jaluf-eu mirnae nuima maqshar nya laq? Tser jeq tiqjeq, nawr aqcawq naeq-aer maqdzoerler nya paq laer noeqguv-eu mir-a laq? Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr narhaq-eu dawq heu tserdawq-eu lafkhoer-anr nae siqdawq tsaq mir-a laer aerkhof-eu nar, aqcawq naeq-aer cawqcawq-eu garkawv yawkhav-aer yalaejae nga siq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqhar yawqha aqcawq-anr haw-eu hawkhaeq-anr narhaq sher. Nawr aqcawq naeq-aer cawqcawq ghoer nya-eu hawr-eu maqcawq ghoer nya-eu-aq, nawr nawq-euq hawkhaeq-anr nae myaqmyaq ni ir-eu mae. Yawqha-anr maqhaw poeq nya-eu tsawrhaq-aq, aqcawq-anr maqhaw poeq nya-eu, yawqhar yawqha yawdoer-eu tsawrhaq-aq, aqcawq-anr hawdoer-eu tsawrhaq mae laer aercaev nya-eu mae. Tsawrhaqzaq yawqha pyeufluf-eu lof-aer mrdov shardov laf-euq mae. Yawqhar yawqha nuikhanr shir-eu tsawrhaq-aq, aqcawq-anr nuima tsaq-eu maqsaq-a. Yawqhar yawqha maqjan coer-eu tsawrhaq deuq aqcawq-anr maqghoe coer-a. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Maqtaeq yawhuiq 22 yawnyir 39, yawhuiq 22 yawnyir 39 lafkhoer aer-eu, nyiq dawq tiqdawq khawf yawbae-eu dawq-anr dur-eu mae. Nawr nawq-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq laer aer-eu mae. Aqdui aqsurghaq maqkaq, yawqhar yawqha-anr gaq-eu navmaqtser aqcawq-anr maqgaq dzaeq nya-a. Aqcawq-anr noeqdoer khawdoer-eu khoer-aq, yawqhar yawqha noeqdoer khawdoer-eu arbar mawrlar-euq tiqjeq pyeuf mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Nawr nawq-euq myavnuiv-anr anr-eu pyaqdmq-anr maqshar noeq-aer, aqjeq mirnae nawq-euq aqyuif aqnyir-euq myavnuiv lafkhoer anr-eu myavpawf-anr hawluf te. Maqtaeq yawhuiq 7 yawnyir 3, yawhuiq 7 yawnyir 3 lafkhoer hawsher. Aqdui-anr byacaevni maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqhar yawqha tsermr haw. Tiq, nawr yawqhar yawqha aqjox-aer haw-eu nya. Nyiq, aqcawq nawq-anr aqjox-aer haw ta. Smr, nawr aqcawq-anr aqjox-aer haw-eu nya. Khar ghaenya-eu lof-aer tsaqler joeler ni mr-awq. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 18, yawhuiq 12 yawnyir 18 lafkhoer-eu, nawmaf khar ghaenya-eu lof-aer tsawrhaq dawqtawvluf-anr tsaqler joeler ni daef-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui nafni jav nar, aqdui khar ghaenya-eu lof-aer tsaqler joeler ni yamr mae. Tiqpov tiqnav maqtsaq maqjoerler nya-eu tsawrhaq-anr yamawr-eu mae. Khoerlof-aer ghae ngae khawf, aqdui khar ghaenya-eu lof-aer kharmr nya-eu jeq yamr-eu mae. Khar ghaenya-eu lof-aer mr paq-aer ghae-eu jeq mr-awq. Nawr aqcawq-anr kharjanr naeq paq-aer ghae-eu jeq janrnaeq ma laer hageuf-awq. Aqcawq nawq-anr kharjanr naeqlaf-eu jeq-anr nawr maqya hageuf-a. Nawr janrlar-eu jeq janrkhof gar taef-aer maqdawq ni, nawr khar ghaenya-eu lof-aer nawr mr paq-aer ghae-eu jeq mr-awr, aqcawq-anr bi tsergeuf-awq. Yawqhar yawqha aqcawq-anr Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae khawf, nawr ghoer-eu cawq yawshaq tsawrhaq deuq-anr kharjanr khofnaeq nya-eu lof-aer janr-eu ma laer hageuf tser-awq. Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 9, yawhuiq 5 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, tsaqler joerler ni mr-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. aqcawq aqyawfmaf-anr Miqyaer zaq laer kur taef-a laer, Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq naeq-aer cawqtaf-awr gar mrtaf-eu heu-euq lafkhoer, beugar-eu tsawrhaq 12 jeq jawr-eu mae. Tiqjeq-aq, ja bu ja doer nya-eu tsawrhaq deuq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, shaqzanq daqluf-eu tsawrhaq deuq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, shaqdaef shaqnar-anr nyaefsaef-eu tsawrhaq deuq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, nuima-anr nyaefpyaev-eu tsawrhaq deuq mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, javguv javgav ghov uiq-eu tsawrhaq deuq mae. Kof jeq tiqjeq-aq, ghaqler ni taef-aer pyawq-eu tsawrhaq deuq mae. Siq jeq tiqjeq-aq, yawqha taef-aer daefmawf-eu tsawrhaq deuq mae. Yaef jeq tiqjeq-aq, narkhan paw cawv-eu tsawrhaq deuq mae. Ghoeq jeq tiqjeq-aq, yanpawr-eu taeq-awr pyawq-eu tsawrhaq deuq mae. 10 jeq tiqjeq, maqpur miqsiq lof-aer dur-eu tsawrhaq deuq mae. 11 jeq tiqjeq, ircuf buirmeuq-anr dur-eu tsawrhaq deuq mae. 12 jeq tiqjeq-aq, aqcawq-anr mrcoeq-eu taef-aer coeqmawf-eu tsawrhaq deuq mae. Heulof-aer ghae-eu tsawrhaq 12 jeq jawr-eu mae. Noeqtaq ma lor. Tiqjeq-aq, ja bu ja doer nya-eu tsawrhaq heudeuq mae. Ja bu ja doer nya-eu tsawrhaq-aq, dawqghof dovcoer-awr, khar noeq khar lov lar-eu jeq yaeqbawq saerlu-aer ngaeq-eu tsawrhaq mae. Heujeq-euq lafkhoer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu smr jeq anr-eu mae. Tiqjeq-aq, ngaeqgar tmr gar narhaq naeq-awr, ghawqshaq gaq-awr dawrcoeni maeqnaeq laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqcawq heulof-aer ghae-eu deuq-anr yanr-eu siqnya ni maeqnaeq laer aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, garkawv jadov-euq tsawrhaq-anr gardzaq garkawv sawq gar cawba naeq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaq-eu deuq noeqtaq ma lor. Heu-aq, aqcawq naeq-aer cawqcawq ghoe-awr gar mr taf-euq garkawv mae de. Kalizaq deuq-or, nawr Miqyaer-anr gaq ma lor. Miqyaer lafkhoer nawq daefzir anaeq ma laq. Nawq-euq ghaq-eu tiq Miqyaer-anr anaeq gale, shaqzanq khawfni nawq Miqyaer-anr sarjax zif ma lor. Kalizaq deuq-or, nawr Miqyaer-anr gaq ma lor. Miqyaer lafkhoer nawq daefzir anaeq ma laq. Nawq gharduq Miqyaer-anr anaeq gale, shaqzanq khawfni nawq Miqyaer sarjax zif ma lor. Nuijan tiqbyan-anr ma laq, nuijan tiqbyan-anr ma laq, Miqyaer gaq-eu anaeq ni gaqluf le. Tiqnyiq Kalizaq-or, Miqyaer gharduq laejae-awr, maqdanq lavsiq laer ngaq yamq maqjav laer nawmaf taq-aer te. Iqnan nuishawq nae Miqyaer gharduq laejae-awr. Kalizaq deuq-or, nawr Miqyaer gaq ma lor. Miqyaer lafkhoer nawq daefzir anaeq ma laq. Nawq-euq aqdui Miqyaer-anr nar-aer gale. Shawrzanr khawfni, nawq Miqyaer-anr sarjax zif ma lor. Nuijan tiqbyan-anr ma lar, nuijan tiqbyan-anr ma lar, Miqyaer gaqjeq-anr navni gaqluf le. Zuini Kalizaq, Miqyaer gharduq laejae-awr, maqdanr lar siq lar, ngaq yamq maqjav laer nawmaf taq-aer te. Iqnan ni shawr nae Miqyaer gharduq laejae-awr, iqnan ni shawr nae Miqyaer gharduq Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Tsawrjeuq te-eu dui-eu kaq, Miqyaer-anr siqnya lar.